Fideo adolygu cwestiwn arholiad tygau. Mehefin 18, haen uwch, papur 2, cwestiwn 3, a haen canol, cwestiwn 13, cynnig a gwella. Dyma'r cwestiwn, cewch eich asesu ar ansawdd eich trefnu, cyfathrebu a chywirdeb yn ysgrifennu. A'r cwestiwn nhw'n gofyn i ni, mae datrysiad i'r hafaliad x cube minus 7x minus 51 yn haflu 0 yw gael rhwng 4 a 5. Defnyddiwch y dull cynnig a gwella i ddarganfod y datrysiad hwn yn gywir i un lle degol. Rhaid i chi ddangos eich holl waith gyfrifo. Mae 4 marc am y swm a 2 am sut i chi'n ysgrifennu. Felly meddwl am hwn. Ni angen un lle degol. Byddwn methu datrys hyn wrth ddefnyddio dull arferol o wneud yr un gweithrediad i'r ddwy ochr. Ni'n arfer wneud yr un peth i'r ddwy ochr. Mae x cubed yn ni a x ar yr un ochr. Felly ni methu wneud y dull yna. Dwi ddim yn hafaliad cwadratig, felly ni'n gallu defnyddio unrhyw un o'r dulliau ni'n defnyddio ar gyfer hafaliad cwadratig fel ffactorio, defnyddio'r fformula neu cwblhau'r sgwâr. Felly mae angen gweithredu'n systematig. Mae defnyddio tabl yn dechneg da, colofnau, gwerth x, ateb, a rhi uchel neu rhi isel. A rhaid gwirio'r pwynt canol cyn gorffen. Felly y gwerth x gyda ni'n mi osod yn yr ochr chwith y tabl, yr hafaliad ni angen datrys, mae werth ysgrifennu hwnna mas yn llawn i'n neud siŵr bod yn cyfrifiannell ni yn dod i popeth ni angen, a wedyn adwer uchel neu'r isel. Felly dyma'n tabl ni, a mae werth dod i y ddau werth, gweithio'r ddau werth ar wahân i weld pa ochr byddwn ni'n mynd. Felly gosod y 4 mewn, felly 4 i'r pŵer 3 minus 7 llos i 4 minus 51, a beth ni'n cael, ond minus 15. A mae hwnna yr isel. Ni angen yr ateb 0, cofiwch. Felly mae hwnna yn llai na 0, yr isel. A ni drial y 5. So 5 cube minus 7 llos i 5 minus 51 yn rhoi'r ateb 39, a ni nawr uchel. Ond edrych ar y ddoi ateb, os ni'n mynd hynny'r ffordd, ni'n gweld bod y 4 yn agosach i'r 0 nag i'r 5. So os ni drial 4.2, felly 4.2 cube minus 7 llos i 4.2 minus 51 yn rhoi minus 6.312. Ni'n dal yn rhy isel. 4.3, a mae 4.3 yn y fformula dal yn rhoi minus, rhif minus i ni, felly ni'n dal yn llai na'r 0 ni angen. Trial ar un nesa, a mae gyda ni nawr ateb positif, sef uwchben y 0. Felly ni'n gwybod nawr bod ateb ni rhwng 4.3 a 4.4, ond pa un ni angen un lle degol. Pa un i ni eisiau. Mae'n edrych yn debyg taw 4.3, ond mae rhaid i ni i wirio hwn. Mae rhaid gwirio'r pwynt canol. Felly 4.3 neu 4.4 i ni angen. Mynd hanner ffordd. Felly hanner ffordd rhwng 4.3 a 4.4 yw 4.35. Dod i hwnna mewn y cyfrifiannell. A ni'n cael 0.863, felly ni'n rhy uchel. Felly 4.3 i un lle degol i ni angen. Oedd hanner ffordd i uchel, felly 4.3 oedd yr agosa i un lle degol. Deunydd bonus, defnyddio raglen Desmos sy'n defnyddio graffeg i weld beth sy'n digwydd. Felly dyma'r graff yr hafaliad x cube minus 7x minus 51 yn haflu hwnna, a ni angen lle mae hwnna'n croesi yr 0, llinell
y yn haflu 0, pa x sy'n neud y yn haflu 0. Nawn ni rhedeg yr rhaglen yn hawr a gosod gwerthoedd x mewn, felly gosod x yn 4, a ni'n cael gwerth negatif am y, minus 15. X yn 5, a ni'n cael y yn 39. Mynd hynna'r ffordd, wel, 4.2, a ni wedi cael x yn negatif o hyd. Ymestyn y graff i weld beth sy'n digwydd. Gosod 4.3 mewn, a ni'n dal yn cael gwerth yn negatif. Gosod 4.4 mewn, a ni nawr yn positif. Felly ni'n gwybod bod yr ateb rhwng 43 a 4.4. Felly, mynd i'r canol, 4.35, a ni'n cael gwerth negatif, gwerth positif am 4.35, gwerth negatif am 4.3, felly 4.3 yw'r agosa i ni. Rhaglen desmos oedd hwn, ni'n gallu chwarae gwmpas i weld beth oedd yn digwydd i'r graff fel oedd yn croesi'r uchelyn x. Felly x yn haflu 4.3 i 1 lle degol. Cwestiwn gwahanol, dal cynnig a gwella, darganfyddwch gan ddefnyddio cynnig a gwella, datrysiad i x cube plus 4x, ond yn haflu 10, nid yn haflu 0. Gallech chi ddod ar 10 draw yn dim minus 10 yn haflu 0, ond gawn ni weld sut mae hwn yn gweithio trwy cael yr ateb yn haflu 10. A mae yna datrysiad rhwng 1 a 2. Felly tabl, tria gwerth 1, a ni'n cael 5. Felly mae hwnna'r rhy isel, achos ni angen y 10, nid 0, tro yma. Felly, dod y gwerth 2 mewn, a ni'n cael 16, a mae hwnna yn uwch na 10, felly rhy uchel. Mae'n hynna'r ffordd, 1.5, 1.5 mewn, ni'n cael 9.375, sy o dan 10, rhy isel. Ddim lot rhy isel, trio ni 1.6. 1.6 mewn yn y fformula, ochr chwith y fformula nawr, cofiwch. Felly'r x cube plus y 4x, a ni angen yr ateb i ddod yn 10. A tro yma ni'n cael 10.496, felly rhy uchel. Felly ni rhwng 1.5 ac 1.6. A mae rhaid trial y pwynt canol, felly 1.55 sy'n hanner ffordd rhwng y ddau, a mae hwnna'n rhoi yn ni 9.924 sy'n rhy isel, felly ni angen 1.6 i 1 lle degol. Gweld hwn ar graff eto. Felly dyna'r graff x cube plus 4x yn haflu 10. A tro yma ni'n gosod y llinell, felly x cubed plus 4x yw'r linell goch, a ble mae honna yn groesi'r llinell lle mae y yn haflu 10 yw beth ni angen. Felly dyna'r pwynt ni angen ymchwilio mewn i. Felly gosod ein gwerthoedd yn y tabl, 1 mewn, ni'n cael 5, 2 mewn, ni'n cael 16, 1.5 mewn, ymestyn y graff, ni rhy isel, 1.6 mewn, a ni'n cael just dros y 10, felly tria y canol, pwynt canol, cofiwch 1 lle degol ni moyn, felly un o'r ddau yma ni eisiau, ond mae rhaid gwirio'r canol, a oedd i tano, felly x yn hafelu 1.6 yw'r un agosa i 1 lle degol.